mi ara tawḍeḍ tineslemt-nsen. Donc wagi d ccix, wagi d ccix lǧameɛ di l'Arabie Saoudite, iwet-itt zin zin, iwet-itt am i s-yeqqar weɣyul ssek, ad ken-ttkellixen. Nuna ad tt-kkaten abluk ɣef iman-nsen, ad tt-kkaten s lwiski. Après ruḥ-d ad yedden. Ay, iserreḥ-as ya liwliw, ya liwliw. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ccix lǧameɛ di Donc, même moi, je vais demander tous les imams installés en Kabylie, 1531 mosquées, 1531 imams, qui sont payés jusqu'à 60 000 dinars waqila par mois, neɣ 70 000 dinars par mois, plus rruqya, plus iyuzaḍ, plus tiɣeṭṭen, plus iqelwuc iberkanen, plus timellalin. Ad kkren ṣṣbeḥ, ad xedmen lxeṭba-agi, ulya ad d-ini Allahu Akbar, ad d-ini ya lulu, ya lulu. Tagi, deg uxxam, tagi, ça se passe deg uxxam Muḥemmed-agi-nwen, neɣ Rasul-agi-nwen, i wen-d-iwwin Lqur'an Lkarim. Donc, j'aimerais bien que les imams, ilaq ad ɛanden l'Arabie Saoudite, ad ɛanden l'imam-agi, puisque ça vient de l'Arabie Saoudite. L'Arabie Saoudite tewwi-yawen-id Allahu Akbar, tura daɣen tewwi-yawen-id ya lulu, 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 ya lulu. Ilaq azekka, ay lecyax lǧameɛ, ad ken-yehdu Rebbi azekka. Rret-as la réponse. Rret-as la réponse. Rret-as la réponse i ccix-agi. Aḥeqq Rebbi, ar d taɣect-agi i yelhan, wala Allahu Akbar, Allahu Akbar, aḥeqq Rebbi, ar d tagi i yelhan ṣṣbeḥ. Akken ad ɣ-tt-id-teɣnim, a ccix lǧameɛ, aḥeqq Rebbi, c'est un plaisir. Ma yella sɛiɣ snat tferṣuday, ad d-rnuɣ tis tlata, bac ad ṭṭseɣ. Ya lulu, ya lulu, ya lulu, ya lulu, ya lulu. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen a Leqbayel. Tugim ad takim. A Ṛebbi, ad ken-ittkellix. Allah ma testḥim ad, ya lulu, ya lulu, azekka ṣṣbeḥ akk, 1531 mosquées, 1531 imam di la Kabylie, ad d-kkren akk ad ɣ-d-ɣnin taɣect-agi, leɛnaya-nwen, ma ulac uɣilif. Mais c'est pas moi qui ai insulté. Ah, c'est ce que j'ai appris, c'est en arabe. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, c'est en arabe. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, c'est en arabe. C'est pas moi. Nik yemma-tkum, c'est en arabe. Nik mmuk, c'est en arabe. Nekkni s teqbaylit ur nesɛi ara les insultes. Nniɣ-t-id déjà plusieurs fois, alors ur d-ttɛawad ara, ur ttsalayet ara ajenniw-iw, parce que d kunwi i ɣ-isḥefḍen annect-agi, donc d kunwi ara yawin ddeɛwessu, kunwi ara ikecmen ǧahennama, d lislam-nwen i ɣ-d-iwwin inɛel, lislam-nwen i ɣ-d-iwwin iḥreq, lislam-nwen i ɣ-d-iwwin akk ayen n diri, takerḍa, lexdiɛa, nnamima, cciṭan, winnat, nekkni ur nesɛi ara akk ccɣel-agi, ur nesɛi la Ɛezrayen, la cciṭan, la ddin n Ṛebbi. Ça va, nekkni neṣfa, nekkni d udmawen, nekkni d iṭij, nekkni d agguren. Ça va?